Ӕхсӕнадон транспорты куыстмӕ рагӕй дӕр бирӕ фарстатӕ уыд. Бӕлццӕттӕ хъаст кӕнынц маршрутон такситы куыстӕй, цы фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуынц, уымӕй. Уӕлдайдӕр та сӕ техникон уавӕр ӕмӕ сыгъдӕгдзинадӕй. Цӕстдарӕг министрады хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дӕр хицӕн транспортон компанитӕ сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ не ххӕст кӕнынц. Хӕдтулгӕтӕ сты зӕронд, пырх, стӕй хъалонтӕ дӕр нӕ фидынц. Битарты Вячеслав ӕркаст ацы къабазы фарстатӕм. Фембӕлд маршрутон такситы компаниты минӕвӕрттимӕ. Сӕ зындзинӕдты тыххӕй транспортон компани «Барс-ы» минӕвӕрттӕ радзырдтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгӕн. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕ куыстӕй ӕнӕзакъонӕй исынц. Битарты Вячеславмӕ сӕм ӕрмӕст иу домӕн ис, кӕнӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын, кӕнӕ та, кӕй фӕнды, уыдоны бауадзын кусын. Ацы къабазы бирӕ компанитӕ ис, хуыздӕр чи кусы, адӕмӕн дӕр хъуамӕ уый лӕггад кӕна. Если у вас гараж есть, все, машины стоят там, утром садитесь в свои машины, как это положено по этому закону. Выезжаете на линию, вас проверяют на алкоголь, давление померят, и только после этого на линию выезжаете. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлды фӕстӕ транспортон компани «Барс-ы» разамынды минӕвӕрттӕ батагъд кодтой сӕ машинӕтӕ ӕхсӕв кӕм вӕййынц, уыцы лӕууӕн бынӕттӕм. Компанийы директорыл сӕтты, сӕ куысты хъӕндзинӕдтӕ ис, ууыл. Маршрутон такситы шофыртӕ-иу фӕндӕгтӕм рацыдысты ӕнӕ техникон ӕмӕ медицинон ӕркастӕй. Уӕвгӕ ма бӕлццӕттӕласӕн компанийы куыстмӕ ис иу аипп, хӕдтулгӕтӕн сӕ фылдӕр ӕнӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕй ӕвгӕнынц адӕмы. Уӕдӕ, дам, хъалонтӕ фидыны кой та уӕвгӕ дӕр никуы фехъуыстой. Нӕ маршрутчиктӕ чи сты, уыдон ӕнӕ карты маршрутӕ рацӕуынц куыстмӕ. Мӕ се мбис мах маршрутчиктӕ ӕрмӕст не сты, фӕлӕ махуӕттӕ сты се мбис. Иннӕтӕн карта маршрутӕтӕ нӕй ӕмӕ уый тыххӕй нӕ документтӕй рацӕуынц. Ӕмӕ сӕ ӕрлӕууын кӕнынц, ӕмӕ сӕ штрафтӕ кӕнынц. Компанийы минӕвӕрттӕ фидарӕй дзырд дӕттынц, гӕххӕттытӕ дӕр самал кӕндзысты, сӕ хӕдтулгӕтӕм дӕр базилдзысты. Ныртӕккӕ Барсы номӕй уынгтӕм рацӕуынц 48 хӕдтулгӕйы. Сӕ техникон уавӕрмӕ сын ницы фау ӕрхӕссӕн ис, фӕлӕ сӕ бӕрц официалон бӕрӕггӕнӕнтӕй нымад у. Афтӕмӕй та бӕлццӕттӕ ласынмӕ дыууӕ хатты фылдӕр маршрутон такситӕ рацӕуы. Цӕмӕн афтӕ у, зӕгъгӕ, компанийы дзуапп раттынмӕ цырд фӕлӕууынц, шофыртӕ, дам, махмӕ ницы бар дарынц. Цӕстдарӕг министрады бафиппайдтой, ӕхсӕнадон транспорты куыст фӕхуыздӕр кӕныныл кӕй архайынц. Ныртӕккӕ компаниты фылдӕр хай кусынц ӕнӕцӕстфӕлдахӕн митӕй, закъонмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ сабыргай ӕхсӕнадон транспорты парк дӕр ивынц. Нӕ пассажирские перевозкитӕ цӕунцӕ нӕхецӕй ӕма ахуардзийнадӕ дӕр цӕуй нӕхецӕй ӕма имӕ еумикъи нӕхе рахатӕн ӕма гъӕуама мах цӕуӕн еу надбӕл. Иудзырдӕй, ӕхсӕнадон транспорты ных цӕмӕй бакъуырай, ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕ республикӕйы бирӕ ис. Бӕлццӕттӕ хъаст кӕнынц, хъалонтӕ дӕр паддзахадӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ ничи фиды. Транспорты куыст рацаразыныл ныр дӕсгай азты архайынц. Ӕмӕ дзы кӕд къухы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕма бафтыд, уӕддӕр ӕй нӕ ныууадздзысты. Хъулаты Юрий, Джиоты Николас, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.